Hello, aji pai ase de. Sob manu good afternoon. Ami etiya video bana tu manu khan, especially Dimapur te ami kobo de, Kohima Sohima ami najane, Dimapur lai kobo. Dimapur thaka manu khan, bishi manu khan eastern side para, Burma side aru eastern Nagaland side para manu khan ke, bacha khan ke ani kena Dimapur te school puribo dibo, aru nijor bacha khan sa palibo koina ana khan ke koa ase de. Apuni khan, aru etu ami start nokora ke de, etu video sai kene ulta pulta de aru bia napabi de. Kuna manu to aru ami la video dikhi na aru bia pai kene aru YouTube te video banale nohobo. Bhal para bujibi etu. Sabi, bacha anibo aru maximum majority kobo ami ani kene government primary school te hali de. Ami la school te bishi ase, etu karne koa ase, ami bishi sabi etu experience kurina ahi, dikhi kena ahise. Ani kene school te naam para he admission kuri dibo, thun thun manu khan tu, aro school te bi regular napathai. Aro enika bacha khan tu school te, are kile school te aha nai koine ketiaba ahi time te khushi kole, ghor te malik pa kam kuribo di ase. Morning uthi kene jharu maribo, gahori dana sabo, itu kuribo, itu kuribo, malik la bacha ke school te pohonchai dibo, tana tiffin banai dibo, itu piche te mem sahab aro sahab laga cha sa banai dibo, itu kuri kuri kene hi school te ahibo napare, nohole itu kuri kuri dili ahi kuri kene enika rakhe. Kancha pa bi bia rakhi de, morom lagi jai. Bishi bar tahan school te nai, irregular ase school te. Bosti bile to, tana parents khan ke to ekdom bhal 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 kotha koi anibo, Dimapur ani kene primary school te, government school te naam para he rakhi diye. Education dibole nohoi, asol to naam para he rakhi diye. Aro pencil pen tok bi kini nidiye de. Ami ki bisa seriously kobo. Pencil pen bi ami khan he government school te issue nai to. Ami khan he morom lagi teacher khan ami kini diye. Notebook bi kini nidibo, khotom hoise koile bi. Damn care. Naam para he school jabo de. Itu morom para khan nokoribi. Apuni khan to nijor bacha ke to private school te ekdom ki lage, ki nalage, nalaga saman bi sob dibo. Hoile bi manu la bacha ani kene apuna ghor te rakhi kene rakha tu kancha pa bia rakhe. Naam para school jabo de, baki din tu pura kancha ghor te kam kuri kuri kene. Aro kunba tu school te ahile bi, class te bi gumai thakibo tahan. Huda hudi kurise koile, rat bhor kam kure, morning uthi kene ghor la kam kuri kene school te tired hoi kene gumai thake de classroom te bacha khan tu. Ekdom morom lage. Enia kuri tahan academic year te bi fail hoa bishi thaki jai. Tahan morom lage tu ane. Kun kun manu khan, manu la bacha ani kene ghor te rakhi ase, morom para. Tana baba ma ke apni ki promise kuri kene anise, itu morom para, itu promise tu sab kuribo naparile bi, atta hoile bi fulfill kuri dibi na. Nohole, tahan la baba ma khan tu back home in their village. Tana bacha tu Dimapur te, nohole bi Kohima te, manu la ghor te bohi kene kitab puri ase koile, ekdom hope ekta khushi pai thaki rukhi thaki hoile bi, najana tu, tahan ki najane koile, Dimapur te he tahan manu la ghor te kancha pa bi bia kam kuri kene naam para he school te pathai di ase. School te bi regular nohoi, aru regular ahile bi mon di na kitab puribole napare, kam kuri kuri tired hoi puribole napare, homework bi tahan kuribo napare. Homework kile nokore koile kam kuri kuri kene pahurise, tired hoise. Aru tahan kitab khan te, homework khan te, ki ki khan te, school activities te bi tahan ke tu zero support ase. Eku tahan ke tu help nokore. Etu karne morom para apuni khan manu la bacha ke eneka treat nokoribi de. Nohole Isor sob dikhi ase. Apuni khan bacha la opor te bi Isor laga curse ahile tu etu he bhoi ase. Aro ami ekta kobole mon jai tu, Eastern Naga Student Union khan ke, apuni khan time paise koile Dimapur te government primary school bhorta bhorta ase. Apuni khan unexpected nohole surprise checking ketiaba jai kene tana bacha ke, apuni khan bacha khan tu kina thaki ase, apuni khan face to face tahan ke bi interview loa tahan bi huda hudi kuribo pare de. Apuni khan, ami ite iman koi dibo, buja manu bujibi, aro nubuja manu tu ami ki kobo, ami ki pare ase, ki dikhise, ki jane ase, ami tu iman imane koi dia ase. Sob manu, bye bye. Hello sir, thank you so much. Apni iman bhal suggestion, iman bhal equality thakibo lage koina kotha koi dia opor te apni khan te aro apni laga family opor te Isor para bless kuribo koina janai di ase. Thank you so much. First of all, apni ke respect kuri ase sir. Aro apni tu Naga manu ekta hero ekta ase koikena koi dia ase. Isor para bi ami khan te equality hobo lage koikena ase. Kile koile tu moikhan Eastern manu khan every year, every month, every day enaka manu la ghor te rakha laga enaka missionary ase, nohole tu pastor ase, youth pastor ase koikena enaka bhal kotha koi koikena Eastern manu khan nijo la ghor te education bhal dibo koikena bishi lui ja khan thake. Etu opor te hodai sao enaka case khan olai kena manu ke threatening kura, kauri kuta ke sa nisna ena threatening kura ami khan hodai dikhi pai ase. Manibo lage ho, Eastern manu khan manibi. Dukh napa manu tu kon ase? Sob manu dukh pai ase. Nijo nijo thaka jaga ke government school nai naki? Kohima Dimapur te purile hi takhan la kitab bi alag ase naki? Alag alag tribe manu khan la lote thaka, takhan lote purile bishi janibo koina ase naki? Huni ase na? Ita laga sir tu Eastern manu tu nohoi hola. Tai para ami khan te Eastern manu khan te kiman bhal suggestion di ase. Thank you from my heart. Thank you, sir. Apni hi ekta hero ase koina bhabna kuri ase. Morom laga karne, Eastern manu khan te morom laga karne apni dia laga ase. Thank you. Aro youth pastor bonai ase, pastor ase, women pastor ase, missionary ase koi kena bhal bhal kotha koi Eastern manu khan lui jai. Enaka threatening kura tu real tu aji kotha tu aji olai ase. Moi bi kobo napare, moi bi Eastern manu ase. Student body khan pra, nohole alag alag organization Eastern laga manu khan pra government school te Kohima Dimapur te alag alag te puri na thaka major te enaka visit kuri kena enaka berai ase na nai, etu tu moi kobo napare, etu opor te moi najane. Hoile bi ekta sukut khuli dia ase. Ami khan hodai koi, every day, every month, every year, manu la ghor te kancha karne thali sapha kuri kena, kauri bhat khilai kena, manu laga underwear dholai kena, nethakibi koina ami khan hodai koi, nerakhibi koina hodai resolution banai. Etu opor te namani kena thaka manu khan kiman government school te kiman manu laga underwear pokor dholai kena ase. Etu khan ekbar bhal para check kurile bhal ase. Aro bi situation biya nohola age te brother sister major te ekjon ekjon te tribe aro tribe major te biya napabole karne etu koi dia ase. Aro alag tribe khan bi non Eastern manu khan, apni khan bi jani thakibo, Eastern manu khan toh manu la ghor te rakhibo karne toh ban ekta ase. Etu karne apni bi narakhi lobi. Manu laga life toh kunba bi bukhibo naparibo. Apni pra mari kena namorai le bi, kam bothai na namorai dile bi, manu toh kita muribole ase najani toh na. Apni bi kita muribo najani, apni pra rakha manu bi kita muribo najani. In case apni la ghor te rakhi kena manu muri jaise, Isor aro tai jun major laga life di kena thaka jai jaise, murise, tai laga time punchise koile toh na, apni ke nam bodnam ahabole ase de, non Eastern manu. Eastern manu la bacha khan kiman rakhi kena ase, morom pra wapas kuri dibi. Last ke dukh pabo. Ita koa toh huni ase hola, Eastern brothers sisters khan, ama baba khan, ita sir pra koa toh khali ekta pencil tak bi kinibole napara manu khan pra rakhi ase. Tai pra hi kini kena di ase, notebook pen khan khotom hoile bi. Kile late hoise koile toh thali dholabole pothaise, tiffin feed kuribole dise, etu ase, ena thakise, kam pothaise koina enaka koi kena deri hoi ja, ena dikhi pai ase koise. Class ke absent howa dikhi pai ase koise. Etu toh mon nabikhai naki? Moi ke bi mon bishi bikhai. Moi laga bhai aro moi laga bhoni, moi laga khandan manu toh nai. Manu la ghor te toh moi laga ama bi na kheti ja manu ase. Kheti kuri kuri na hath sat pura crack hoi kena black color te theng bi sob phata phati hoi kena moi la ama baba bi ena kheti ja manu ase. Moi laga bhai aro moi laga kokai, moi la bhoni khan bi Ena lai ase ho. Bhal education lobole para nai moikhan bi. Sob government school te enakai dangor hua khan ase. Ki Eastern jaga te government school nai naki? Moi kobole mon aha toh, apni la bacha ke morom kuribo napari kena toh kun laga ama baba ase ho? Sorom pabi ho. Niju laga bacha, niju laga bhoni, niju laga bhai, manu la ghor te education lobole potha nohoi kena toh manu la kam kuribole karne pothai ase toh. Last ke sorom napabo apni toh aro moi toh. Manu laga jati laga naam biya nokuribi. Tribe laga naam biya nokuribi, apni laga family karne. Apni laga family opor te. Thank you so much, sir. Apni tu bishi bhal manu ekta ase koina moi receive kuri ase. Apni tu equality manu ekta ase. Apni tu morom hoa karne koa laga ekta ase. Aro Eastern organization kiman ase, ami khan ek bar toh government school te Kohima, Dimapur te alag alag jaga te, non Eastern jaga te ek bar visit kurile kiman bi bhal ase ho. Ek bar interview loile bhal ase ho. School te kiman jon absent hoise, Eastern manu khan puri kena thaka khan. Aro kile absent hoise? Aro bhal run kuri ase na nai? Bhal education lobole pari ase na nai? Ami khan ek bar sabo toh. Hodai Eastern, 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 Eastern. Ami khan te bishi sorom lagi ase. Aro koi ase, bishi manu para nijo laga bacha nisina rakhibo, nijo laga ghor manu nisina rakhibo, private school te pothabo. Moi laga maiki toh bank te kam kure, nohole DC office te kam kure, enaka official ase, NL 10 pai kena ase. Moi la mota bi enaka ase koina bishi request kuribo apni ke moi ke. Poisa dibo. Kile eman ta giri ase? Ki ita khabole nai naki apni la ghor te? Moi la ghor te ita khabole nai naki? Ahibi. Etu nisna toh manu la ghor te rakhibole try nokuribo toh. Isor para toh na, ekjon ekjon ke morom kuribi koi kena ase toh. Kunba manu ke morom kuri, etu manu toh heaven pongjibo koi kena ase de. Muk paha tu ekdam sweet word pra pongjibole nohoi yo. Mon tu tita, kotha tu sweet, etu pra heaven pongjibole nohoi. Mon bi sweet hobo lage, kotha bi sweet hobo lage, kam bi sweet hobo lage, manu ke equal sabo lage, etu manu khan heaven pongjibole ase de. Morom pra Eastern manu khan te sukut khulibole dia toh sir apni karne bishi blessing hobo de koina apni opor te bi koi dia ase. Eastern manu ekta hua karne apni laga suggestion tu na bishi mon te touch kurise. Apni morom hua karne koa ase koi kena. Once again, you are hero from Nagaland. Bishi khushi paise. Eastern manu khan, Naga brothers sisters khan, non Eastern khan ke bi ami khan morom kuribo. Aro non Eastern manu khan bi, apni khan bi, moikhan ke morom kuri dibi. Ekjon ekjon morom bat kuri na jabo. Hoile bi, apni laga bacha te kinaka morom kuri ase, enaka morom kuri dibi. Indirectly, directly, moikhan Eastern manu khan apni la ghor te thakile bi, apni la kam tu kuri ase toh na. Aro Eastern manu khan bi tai la ghor te thaki ase naki? Apni ke bi pet te full kuri di ase toh, apni ke bi di ase toh, apni ke bi khabole pai ase toh na. Kam nokurile de eko napabo, khabole napabo de, napabo de. Moi laga ghor te khora time te bi, moi laga ama baba bhal napabo, kam kura na ase koile toh. Kam kurise koile moi la ama baba bi bhal pabo. Hoile bi na, kinaka treating kuribo lage, kina thakibo lage, janibo lage de. Janibo lage, moi etu koi dia ase. Konoba koi rakhibo, brother Awang de ena laga issue de kile involve kuri ase na koina bhabna kuribo. Etu toh sob Naga manu ke, Eastern noha manu khan karne bi, Eastern noha manu khan ke bi, eki logote kam kuribo laga, eki logote society bhal hoi kena, unity hoi kena, oneness hoi kena, under Christ te blessing pabole karne koa laga ase de. Etu opor te biya comments nokuribi. Moi biya kotha koa nohoi. Apni karne, ekdam bhal hobole karne, moi karne bhal hobole karne, blessing pabole karne, eki logote missionary kam kuribo, eki logote Isor laga gospel spread kuribo koi kena koa laga ase de etu toh. Bishi jun request kure, moi ke bi nijor la bacha nisina rakhibo, nijor laga ghor manu nisina, nijor la asol bacha nisina care kuribo koina bishi ama baba khan, brothers sisters khan, non-Eastern manu khan request kure. Hoile bi, dear my brothers and sisters, those who are requested to me so many years, so many days, thank you for requesting me. Apni laga bacha nisina rakhibo koina. Sabi, rakhibole kile mon nohobo? Moi tak bi ahabole mon jai, free ba khabole, free ba education dibole koa time te toh moi la bhai bhoni khan bi dibole mon jai de. Eastern manu khan ke bi suggest kuribole mon jai. Hoile bi ena laga situation te moi kinaka suggest kuribo? Moi kinaka apni khan la ghor te rakhibole dibo na? Etu tu ekdam illegal manu ekta ase. Manu te chanda para cholai kena kha, chanda para bekai na kha, etu ase toh. Nijor la bacha nisina threaten nokura manu khan karne koi ase de. Eastern manu khan bi hobi, Eastern noha manu khan bi hobi. Moikhan Eastern manu khan toh every day, every year, every month manu la ghor te narakhibo, narakhibo koina hodai rule and regulation banai, hoile bi every year etu laga corruption every day olai, every second te olai. Etu toh ami khan ekjon ekjon bon kuribo, apni khan bi narakhibi, aro moikhan Eastern manu khan bi nabothabole karne try kuribo. Aro age te koa nisina ami khan bi ekbar government school khan te ekbar visit kurile bhal ase. Even age te sir ba koa nisina, tai laga bag te pen ase na nai, pencil tak bi ase na nai, notebook khotam hoi ja, notebook khotam hoi jai kena kinibole napari kena dukh pai ase na nai? Na tai laga bacha para hi year year use kuri dia, olop olop bachi kena thaka pages, notebook khan dia para hi puri ase na nai? Na happily they are studying or with a struggle na? Etu ami khan ekbar balance kuri na ami khan ekbar sabole try kuribo de. Ama baba khan, biya nabhabi. God love you. God bless you, my dear brother and sisters, Naga brother and sisters. Etu tu, I hope no one will take in negative way. I hope you will take in positive way. Thank you, my brother and sisters. Yate para hi end up kuri dia ase. Moi ase, Konyak manu ase, moi la naam ase, Awang ase, hoile bi YouTube channel te Awang Borman di kena ase de. Apni khan opor te detail kuri dia ase. Moikhan Konyak manu khan bi Eastern te ase tu na. Konyak manu toh ase na nai najane. Thakibo pare, nathakibo pare. Hoile bi Eastern manu toh 100% sure thakibole ase. Ekta jaga te nohole ekta jaga te toh thakibole ase. Eastern manu khan unity hui kena ami khan ekbar investigate kurile bhal ase de koina organization khan, Eastern laga organization khan te humble request kuri dia ase de koina initiate kurile bhal ase de koina apni khan opor te koi dia ase. Ami khan stand kuribo, ami khan la rule and regulation te ami khan stand kuribo de koina etu janai dia ase. Thank you everyone. God bless you all and love you all. Bye bye everyone.